Amor, ¿qué van a hacer el 14? Che ata guapiki. Ro'atávy katu. Ehótu la pikihápe, ehótu. Ndéko nehendúva la juja neme'ẽva ni burro'aiguápe he'íva pe ñe'ẽnga. Ndéko yma nde chíkape todo el día oenviáva Messenger umíva oitýma la ipokápe, umíva oho'atãina. Ame'ẽ tu juja. Ndéko nehendúva peteĩ ñe'ẽ la he'íva la kuña la una vez al año oku'eha chile'ichi. Ha normalmente febrero hína. Febrero, febrero oikévo nde jehaitéma oĩ la piki ere ere. Todo el día ehetũ'imba la nde chíkape porque la kuña oraha en cuenta la día del amor. Me'ã tujuja ág̃a upévape ág̃a. Hikuái upéva hína ha ág̃a upéi ejuhu ág̃a otro el 15 hag̃ua otro oñeno ág̃a nde nde chikakóta ág̃a osea oguehaite voi ndehegui la oñeno ndo'eguýta hína po oguehaiteta voi ndehegui hína. Oaprovecha la debilidad de kuña porque la febrero ijetu'u hína la kuña orahaitei en cuenta la amor. Ejapo tupa. Ndéiko eikuaa umi papel higiénico umi nohevĩmbai amavépe hína umíango umíango oha'ã umíango leka ñamoĩche 30 por ciento oĩta la kuña ha 25 por ciento oha'ã oĩ hikuái umi oha'ã oĩ upéva hikuái ko opa oĩva oha'ã oĩ hikuái Facebook rehe ndaha'éi ohupi hag̃ua ifoto ni mba'e sino oha'ã hag̃ua kuñápe ái oha'ãmói ái oha'ãmói oha'ã nde la ojuhúvape solo abuelaikuéra la ojesalva chugui chupe 5 por ciento porque oĩ g̃uaig̃ui abuela'íme oĩ eípy pero la upéva oho'ãmbaite voi hikuái. 40 umíva pa bajo hína oha'ãmbaite voi ha umívape eme'ẽ tujuja toku'emi chugui leche ág̃a emoñesenti vai tu la nde chíkape ág̃a ha upéva nima ág̃a ehechamo'ãi papel higiénico ág̃a oitýta ipinta hína. Alguno oimo'ã la oreko hague hendive oaseguráma la mundo ape áingo ndaha'éi mba'eve ñande ñande mba'eve ápengo ojepu'ukáne ñande la cosa de acuerdo la jahekokuaa jaháta hese hína. Ha upéi la kuña ha kuñáko igual que peteĩ auto, la ecuida ereko porã aja nde oĩna ehóta oñondive hína ha neme'ẽve chupe importancia ñembotorose ha ñembolokosẽva nde ejáta oimehápe rei, nde ejáta tape osea nde eja eíta. Con tu aguinaldo. Ok, ok. Ah, silencio. Con tu aguinaldo podés ver mucho más de lo que hay bajo este vestidito. Habla, ¡Decile algo! Alejo. Y, A ver, bueno, ¿cuál es tu fantasía sexual? Por ejemplo, ahora que me estás viendo a mí, ¿qué decís? A ver, ¿cómo quiero verle los pies? ¿O cómo quiero verle en tanga roja o en tanga verde? O si no, quiero que me hagas un videíto bajo la ducha o quiero que me hagas un videíto comiendo una banana. Son, todo se puede y todo, y yo te digo el precio. Le diría a Rosy una fantasía que Susi. tiene a Susi, perdón. No, ya se Yo le equivocó, pediría se a puso me que, nervioso. bueno, pero te quiero llamar Rosy, te puedo Ah, llamar no, Rosy. ya le Me cambié de encanta. nombre. Decime Rosy, Perla, María, lo que quieras hoy. El que paga elige. ¿El que qué? El que paga, elige. elige. Ah, claro, así Claro, mismo. ¿verdad? O sea, si Ah, así quiero que te mismo, llame, tal cual. Bueno, una fantasía que tienen muchos hombres. Quiero ver los pies de Rosy. Sí, sabes que sí. Siempre. ¿Cuánto me cuesta eso? Es barato. Más barato. Pero Más barato. Vos por tacaño no me voy a pedir sus pies. No, pero No, vos sabés que es un fetiche de mucha Bueno. gente. Sí, sería 50 dólares, 60. Sí, no tenemos los 50, pero podemos ver tus pies. ¿Qué es lo que tanto sin un pie? Ha que la neñaitypápe gua'e 50.000 dólares vale ipy he'i. Mba'e. Ha che sorprendéiti ko'ã año, osea, eñeimaginamína ipy. Neponduséipa chupe mboýpa vale la ima'érõ upéicha la ojepartida de nacimiento iko upéicha mba'etekóta hína la ipreciokue ipy ndéve 50.000 dólares vale hína. Nde távy ore upéicha campaña orekue ko mba'etekóta hína upéicha la rovendéta la orepy mba'e. Porque ore ijy hína 50 tuhã ronohẽ ore pysã'ínte oĩ ha iko'ẽ nde pepyhave ha umi cirugía pe oike akue jýma. Lápe jýma oĩ ha'éna. Ha ã umi umi norteamericano kuéra umi dólar oipua ã umi a causa ã la oiko. Akambiasetéiko che kuéra la ipaipekua guarani. Guarani toipu oikuaa hag̃ua hikuái ahí la sufrimiento, la ahorro total ma mba'e hese. Ha upépe si ja opasẽ oñemondopamo'ãi hikuái. Ápe la 50.000 mba'e apenas peteĩ orukánte hikuái. La ohechakátama oĩ ndéve la eikuaa hag̃ua la mba'épa nde he'iséngo. La hembypáinte la pejapo, mba'e chiko pýke mba'e. Ambe'usetéiko abuélope mba'épa la oikopa hína la oñevendeha la py oiko hína ke ha'e la ou porãta chupe hína ke ha'e la ipy oiko vai hína. Una vez su'u peteĩ mbói ha opẽ la hãi la omopẽ la mbói la hãi ipyta ha upéi oho akãnundy omano 20 metro kuéra omanóma. Ha'éko la ipy upéicha mbovy millón de dólar la ovaléta. Ambe'úta abuélope. Lo peor que ya es boluda. Eki'ĩatuna upéi la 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 eho hospital-pe ndehecháiko la Ne memby moĩngo che la ne memby akã oñosãingóma hína vove. O upéva nde bola nde. Mba'e mba'éiko la erekóva la nde nde ky'akuápe eñongatu ko máso mba'e upépe o eñotỹ jety mba'e ñaikatu porãitei nemo. La ne pinda'i ha'ete umi mba'akaja iju'áiva, nde ha'ete voi ne ovakẽchemba ha'ete ne ovakẽchemba voi nde reikuaái la ne asẽsépa epukátava ejogua umi itavýva oma'ẽ umi espejo hína. Ha lo mismo la nde guasu gua'u katu eho ehóntema Argentina, upépe ojerealiza la aborto, eho eabortakántema upéva porque nde voi pombéro aborto cha nde vai ha la Miguel nunca oiméva ivaiete'aitavyve nde vino upéi la ojevale nde rehe ha la pene familiare ko nderechaséi. Nosẽi ohu'ũ gente mba'e jaagradece jey'ã Ñandejárape ág̃a. Futuro depredador rubio'i ko peẽ. Mba'éko Lorena la ejapóva ohecha hepyno che ko nde akúva ne aguantaiete voi ko la ne memby o ne memby oĩhápe la egueha upéi la nde chíko upape jeyvápe ja'eko nde eju. Oĩ porã kape evy'a ko la epilla jey ani ne asẽti, ani ne asẽti, emombarete porã korasõ'i ha eho che evy'a la chagua la péicha ejuhu hague jey porque la nde epilla oguerekóta péicha oĩ porã jey ko la epilla, en vez de que epuka mba'e. Pues bueno, che ko korasõ'i la tema hína, korasõ'i la secre hína. Ha upéi la mba'e oiko la nerasẽteíta si ñande ko peteĩ lección oĩ jaju la mundo ape ári peteĩ lección oĩ. Ñandejára Jesús, arriío. Sansón, arriío. Romeo, arriío. Adán ha Eva, Adán ha Ndéiko ehecháma la kuña omano mba'e por amor. Ñande ndoikói la ñamano la por amor. Ha mba'e la ángo ndahe'íi mba'eve. Ñande ndehechái la, por ejemplo, Eva nomboreái, ñande ko'ápe ndajajumo'ãi pe 50 mil itekaka jasufri hína, paraíso peve yvotyty jakorremo'ãi hína. Ha mba'éiko la una más che ka'aju la nde nderahẽ ndaha ndehechái Sansón. Oikytĩko che iñakãngue Dalila ehávo, Dalila oma'ẽ chupe ñandéko upévante voi, ñandéko ley de la vida che ka'aju la péva la kuña umíva la ndéko ko'ág̃a ndaha'éi ñande mba'eve, eñerendymokote una vez porã ha eg̃uaña jeýma chupe tata eneho jeýma hese hína. Lección la vida voi ñande ñandéko ñañembotavysénte a veces nañatendeséi. Upévango la lo primero la oñepyrũ oĩ la oipeju Ñandejára la vida ápengo upévante voi la secreto. Anivénta la ñane inocenteséti lo ayudai japáymana che tiko peẽko la chupete umi ajaofrece upéme pejoguátaiti voi. Posiblemente avendéta chupétema hína porque pe'útaiti voi pepytátaiti voi che g̃uarã. Pe pejoguána Biblia la oime la ndapetendeséi pe peabri Génesis ha peho Apocalipsis-pe. Ajehecha pejuhúpa la peteĩ kuña mba'e la ojapóva algo omano mba'e por amor. Ndaipói, ni ndaipoichéne ni la otro Biblia oĩva. Ema'ẽ Jorge ma'ãrepa la iñembohory. Ha ápe roha'arõma eju. Animo'ãke, animo'ãkena Jorge oñantoja nde ág̃a la ehose gua'u peve eñemojuanre jegua'u ehose arregla la cosa hína. La pe aómi errekupera, errekuperapa jeyta ndéve porque péa la oñe'ẽ lája ojapopa mo'ãi la amor. Péa pe tónope la amor ojapopa mo'ãi. Ja ndaha'éi travesti mba'e la porque pe iñe'ẽpurusu guasu hína ha'ete umi pombéro irronkopa nerviosa hína. Ani ani oĩnte nde desaparece ne mamá pai. Ani oĩ la ehose gua'u ág̃a earreglase la cosa hína. La aómi errekuperapáta la la nde vida katu no, o sea que la nde pire umíva no, porque pépe eho ñapresenta Kaguarécha ne ne ka'ãita upéva uno seguro voi. Otro katu Terminator opoíta ndehegui. Terminator eikuaa Terminator aja. Terminator osẽ mbávo hína pe péicha umi bomba pupa umi osẽ hína pe hesa umi ápe péicha kóva ko ápe ikangue ápe ipire jey ápe ikangue ápe pe péicha opoíta ndehegui. Ja ejehechakuaánema Jorge ha ehóntema jey nde sy óga mba'e animo'ãke la eho upépe la vyropátama pe jehe'ipaitéma nde. Ndéiko eikuaa pe pe la eho upépe eñembovale eikuaa pe cangrejo, pe cangrejo umi oñakã'ama nde ha upéicha pe omoingéta ndéve i'uña ha emoĩta encendedor umi hevi ha ndopoimo'ãi ndehegui oryrýita nde hese. Ha ekontratáta tractor nde pe kávo eikuaa umi kávo ha upévape oitiáta ndéve iku'ái lo mitã ha Emondohóta mbytetépe opytáta la hi'uña péicha pe la pe péicha la otendeka nde ehoreítama ndéve pépe nde ja ehoreítama. Ha otra cosa la ambe'úta peẽme hína la pe pe ko Jorge peja ojapo la pejapóva la Leam nde la péa la kuña la i i icontrario. Péa ha'e la oikovéta nde mil año po nunca ndahesãimo'ãi nde la péa la mejor venganza la ani la epoko mba'e hesekuéra ni mba'eve. Eho eheja chugui. Porque hikuái ichukasetei la he'isetei aheja chupe he'i. Hikuái la noaguantai voi la eheja nde eheja chugui. Upe upe ha'e la mejor. Pépe nde eho ne he'u terere ha epukavy ha eikuaa hag̃ua la upépe péa nahesãimo'ãi nde hikuái. Porque hikuái la aheja chupe he'isetei holandés heja no sé cuánto ya. La número uno.